Tikulandira program ine inso ya It Can Be You ine ndi Isaac Salima. Program yake ndi chatimayenda kufikira anthu amene avutika magawo siyanasiyana. Cholinga chathu chakuti anthu amene watu mwina tikaonesa pano ena ake akhoza kuwathandiza. Ndiye ifebe lathu ndikuthokoza kuti inuyo mukaona program ineyi mumawafikira anthu amene timaonesa. Anthu ochuluka kwambiri akuthandizika kudzera program ineyi. Ndiye mupitize kuthandiza anthu amene timaonesa program ineyi. Lero tafika pa khomo la Bambo Samuel Matiki kuno ndi kumulanje kwa tiye Nkanda kumene lefuna lecheze nawo na iwo wa ndi vuto atifotokozera muno kuti mavuto awo agona pati. Tiye ndikhale limodzi. Ine ndi Samuel Matiki. Ndimakhala kwa Nkanda kwa group Samira tiye kwa Samira kwa tiye Nkanda kumulanje kwa Nkanda. Yetu. Kuna mwindi zaka zingati? Ine ndi zaka 35. Mavuto amene ali pa khoma ndota. Mavuto ndi ambirimbiri. Wani tiyamba nimene tikuonekera malo khalatu ndi amene watikukhalamo. Komanso phatikizapo tili ndi ana atatu amene so ndolumala. Mavuto ndenda ambirimbiri ndithu. China chomene timasowa ndi chokudya, kuti tipeze chokudya ndi zovuta, kuti tipeze so chilichonse chofunika pa moyo wa munthu ndi zovuta kuti zipezeke. Yero asukuli. Niyo munabadwa chotere? Ndinabadwa chonchi. Chiwa. Ndi chibadwire ni sinayendepo so ya? Chibadwire no sinayendepo nafikira panjinga mwepa pakana pano. Yetu. Ndiye mwakula mwakwatira? Ndakula ndakwatira basi peza so tikuberekana mavuto so kumapeza kuti tindiana so amene yakulephera so kuyenda. Yetu. Ndana ngati? Tindana 4 koma amene yakulephera kuyenda ndi atatu. Mmodzi ndo abwino bwino. Yetu. Onsewa saulumaliso? Atatu onsewa. Ulumalako ta? Onsewa kulephera kuyendaso. Akumayenda wina ali panjinga, wina yamayenda bemovutikira choncho. Winayo saima ndi kuima komwe. Yetu asugwe. Madam alipo koma? Alipo. Ndiye mwina chakudya cha siku ndi siku mumaita chani niyo? Basi mapita kumunda kumakalima tikukwawa basi choncho kuti mina tipeze chakudya cha siku ndi siku. Mabe ngakhale tapita kumunda kukalima zokudya zake sizingakwane. Mzuwa nyengo imene mulire imene mukuonekera m'mindamu. Mindamu ake imene kuti chaka chino kwathu kuno kunagwa ng'amba. Sinabwereso njiri chonse kuti kuvutikiraso kuti tipanga bwanji kuti tidye. Yetu. Ndiye zimatheka kulimako? Kulima timalima tikukwawa basi nakatipanga bwanji. Ulibe kuti utakupita ukapanga chili chonse basi nkhani ndikukwawa tikalime basi choncho. Yetu. Ndiye mwina ana amene wa nda zaka zinga? Ndi wina wa zaka 7. Ndiyambire woyamba ndi kuti pano pa zaka 10. Amene ya stand 5. Ndi wina stand 2 and zaka 7. Ndi wina ali kunazali amene sakuyenda. Wina woyambirirayo ndo zaka 13 and stand 8. Yetu. Leo amene ndo yenda bwino bwino. Amapita ku school mabwino? Amapita ku school. Enawa samapita ku school. Koma kupita ku school ndiye sinchiro yamasewera. Fwa munga ngati awiri wa amachita kuberikidwa kuti apite ku school. Kuti mama wa mayi awo alawira abereke akasiye ku school. Alawiraso abwera za atenge basi choncho ndiye ndizovuta. Moyo uno ndo olimba usati masewera. School yake primary? Ya primary. School yake nditi mene? Mwasweri pat mondale kabwa? Pano pamene 2 km kuchokera panopa. Kuma ndi school yamati Nchenga. Yetu. Nda mai waso bad chipinjo so. Ndi chipinjo cha masewera chifukwa kuti alawira azuke asamale ana amene wandi sinkhani ya masewera. Ndi ntchito yayikulu kwambiri. Yetu. Majinga linazo? Ali ndi njinga ndi munthu mmodzi. Enawa kufunikira bi. Kwambiri enawa vuto limene lilipo ndoti timene timaona timafunika kuti patapezeka mwina thandizo lokuti angopita ku chipatala. Chifukwa kuti akuyenda atha kuyenda atakha kuti akupangidwa mafizo kapena kumakapitisa ku chipatala kuti amene akaone une mmendomo.
kuyenda kunditsa kutheka chifukwa kuchipatala kanapita nthawi ina anakhalako komano mafuta amene analipo ndikuti atabwera tinaliphiranso kuti abwerereko chifukwa choti mwina nkhani yokhuza ndalama kuti ayende achoke kupita ku Blantyre kuja ndikutali basi nativuta ifeyo basi amangokhala koma kuyenda chifukwa winayo wa Sunday 5 iyo nthawi imene atapanga mayenda amayenda abe ngakhale amayenda movutikira koma kuti analimbikisika kwambiri ndi mafizo pano pamayesa kupita ku sukulu amatha kupita koyekha popina ulendo opita okhawo pobwera mayi ake akamtenge koma enawo ndiye sakuyenderatu yetu nde ntchito yosamalira pakhopano kwambiri muna yagona kwa mayi waso nkhani yayikulu ntchito imeneyo singakhale yathu inenso singagwirike chilichonse chifukwa pakhompano kuti patheke amagwira kwambiri ndi amayi chilichonse kuti pakhompa yende kakutani basi kumunda kupenda ndimapita kondekha nangasizingatheke kuti oso apite kumunda asamala bwanji ana apite ku sukulu ana zovuta inde kuti kumunda ndipita ndine basi yetu ndimapita panjingayi kumunda timasika pamwinga basi kumalima mene muli zimatheka kunyamula khasu ichi nankati panga bwanji kulima movutika basi kuti uli pa ufulu sungapange koma basi timapita kukalima basi kunyamula khasu choncho basi yetu amadamu athamange pakhopano basi yo ndo tapanga zwi statu basi moyo umaona kuti tipanga bwanji amachita cha balibe so amangokhala basi ka business ayi ndipo nzovuta tilibe chilichonse ngakhale mpamba kuti ngapanga ka business timafuna ndi tikupanga zinthu koma sazingatheke tilibe chilichonse chikuti tingapange mwina uthandiza kapena ngokhala ndi kenakake kuti akuthandizeni kuti uyame business maganiza business ya kwathu kuno zomwe zimatheka ngati pasewo pa kwathu kuno kwa business ngati za mbewu choncho kuti mwina kugulisa chimanga ka chani ndizotheka kumapanga zimenezo yetu komanso ndimaziwa kusoka naphunzitsidwa kusoka ndakhala kuti anthu andithandiza kaya ndi machini osokera chabe kuti andipasa machini ndipasa kampamba kuti nthawi mwakasogula tisalu kuja kumasoka kumuzi kuno amayi wathu mwakathamanga nawo kumapita nawo kunsika kumakagulisa zotheka zimenezo unapangapo zosoka ndimatha kusoka bwinobwino ndeti miyenda kumusiki magwira bwino ntchito ayi ndimagwisa ntchito machini amanja timangoyika umwewo timagula umwewo timagulirapo kachisulo kena kakhala mbali mwake ndiye timapalasira manja basi timatheka bwinobwino mwina pano atakanda mazingati machini pano pamwina mathekera 500 to 400 chakuti yetu omwe watu kuti ungochipa koma kuti mwina atakauta ndabwino kwambiri mwina atamathamangira 800 yetu mwina tikudikira machini kapena business zapakhomo ziko zafuna capital yochuluka bwa pano pamwina itakhauli mwina pa 600 500 itakwensera ana business makamba zicha zambewu zicha yambewu ndiye imafuneka capital kambiri be ndi mafuna zambiri komabe utakhauli tayamba kandika 500 kata kusintha be moyo wathu takona kuti pang'ono ndi pang'ono tithamanga kumakasiya choncho kumathamanga kumakasiya basi mwina kumudikira kuti mwina ena azatithandiza ndi machiniyo komanso chachikulu kwambiri chimene timafuna ifeyo anawo apite kuchipatala mwina patakhala kuti pali anthu ena akufuna kwabwino kayatha kutiganiza kuti atipanga ine ndikwanisa kupanga transport kuti anawo khawa apita kuchipatala azikaona ifeyo kwambiri sitimafuna kuti anawo akhaliretu ziko pano pali nasintha amene kusiyana imene ife tinakulira mbuyomu kwa pano pa nyengo zinasintha kuti anawo atakhala kuti apita kuchipatala ndi shuwa ndithu chachikulu inake chisintha chifansikana amene wina wa Sunday 5 sakayendera nayeso akankhala kankwawo koma chifukwa tinalimbikira naye kupita naye kumafizo kupita nawo kunduku ndi amene anapezeka kuti watani wakwanisa kumayenda pang'ono ndi pang'ono ndikuti awaso takhala kuti tapanganso kuti tapasa nthawi kuti akuungulidwa ndizotheka kuti atha kuyenda asuno bwino yetu achibale alipo achibale alipo anopane pamodzi nokoti kamene unachita samukira ikunoko ndikubanja kwanga yetu ndi nyumbayi basi ndimene titirimu nakumanga tokha basi nangatilibe kuloweraso ionekaso mangalo zinakhala bwanji basi nthawi yake yang'amba ija basi natera mbali imeneyi yetu sinagwe ayi sinagwe nakung'ambika ndiye chiopsezo zonse itakupha munthu palipo yetu ndiye mwina uthenga ndotaniso kamene akutionera pa nkhani yokhuza mnyumba imeneyi anthu akufuna kwabwino alipo amene angakwanise kuti atakutithandiza kutimangira nyumba kutithandiza chilichonse chimene wangakwanise kutipangira ife tikufuna kuthandizidwa basi yetu wina mtoona ngakhale njingayi matera lake wanda okuta tikulephera ngogula tera leni lena la njingali kuti tithandizikire pa tiziyendera ulendo wathu nzovuta
Kodi mataya amene amapezeka? Ndopezeka. Ali pa bwanja amene? Pano pa 23,000 ali moza. Oh. Yedu. Koma zana zibwinobwino. Mwana yetu njinga yake simapopedwa. Ndioti ndi yabwinobwino. Atamati imodzi yokha. Mozi. Kuma safunikiraso njingati? Koma ine njinga sinmazikhulupirira bwinobwino chifukwa adakha kuti mwina pangopezeka thandizo kuti azingopita ku chipatala. Komano ngati pangafunike njinga ikhale yakapalasa. Ngokuti mwina nangasi kubereka munthu wankulu kumene ali nsigano wa zaka 10 11 kumbereka kumbuyo kuti akafike nayo ku skulu ni ntchito yayikulu kwambiri. Padakha kuti pangopezeka mwina anthu amene akakwanise kumpasa njinga yakupereka njinga yakapalasa kuti mwina azatengera pa njinga paja ndikasiya ku skulu mwina azisakupepuka kusiyani kuti azingoberekedwa kumbuyo nzopweteka usati masewera. Yetu. Mwina ndi thandizo lochuluka bwanje limene madamu amakusamalira pakhopa. Ndi zambiri sindingazisimbe chifukwa chilichonse kuti ine kandiyende ndisambe chilichonse amapanga ndiwo ndiye sindingati kuti ndi zambiri bwanje sindingazikwanise kuziwerengesa ndoti ndene kuti moyo wanga wasiku ndi siku amatapanga ndiwo ine sindimazipangira chilichonse sindingakwanise kutenga madzi ukasiya kubafa amapanga ndiwo chilichonse asambisiyana ndi ntchito yayikulu ndiye sindingawerengese kuti mwina zili motere mayi yetu. Ndiye asamalire inu asamalire ana. Asamalire ina asamalire ana sinchiro ya masewera. Aoneso mina chakudya chapakhomo. Kuti mina akasakeso mina akalime ganyo pena paka apezeka ganyo alime kuti apeze chokudya chaliro ndilo nzovuta basi kuti. Pena zimatheka kuti mina zavutiratu basi. Pena timatha kungokhalira kugona ndi njala. Osadya basi mina zuwa lonse basi nde anawa ndang'ono memukaonera munzomvesa chisoni kuti agone ndi njala ina ndovuta. Basi singalowereso kulikonse tilibeso chilichonse chimene tingapange ba. Ina pomaliza mwini mawu ina losonjeza. Kwambiri ne ndipemphe ku nduna umene umayang'anira za anthu aulumali. Ife tikuvutika serious. Mwina apapa ngatanga amvere ndikuona apo atengerepo step. Chifukwa mavuto ngatawa tikuti mambo kuti kuli mabungwe amene amathandiza kuli Purify Malawi ati imene makhaizikisa posakhalisa patamva ndithu amachita zabwino. Banja la president akaza wa president amathandiza ndithu. Anthu amene tingayenera kuthandizidwa mwina ngati anthu akumuzi ngati ifeyo. Mwina atatha abwera amvapo aona mavuto athu mene tikuvutikira inuyo mwachita chidwi mwangotipeza. Tilipo anthu ambiri amene tili kumuzi amene tikuvutika ndi thandizo. Ndiye tipemphe ndithu kumene ngakhale mabungwe kuli anthu ena ndolemera ndalama zawo amatha kungomva chifundo ndi kuchitapo kanthu. Anthu amene ife tikuafuna atithandize chifukwa tikumana zambiri moyo uno ndovuta. Kwambiri ndinene chimenechi. Kumene ndikufotokoza kwa Samuel Matiki kuchokera kuno kwa TN Nkanda mboma la Mulanje amene ali ndi vuto ndithu la ana atatu amene anabadwa mwaulumali komanso iwonso anabadwanso mwaulumali. Choncho chisamaliro cha pakhomo pano chovuta popeza zonse zimayang'ana kwambiri amayi apakhomo pano. Nyumbanso ndimene amafotokoza ija kuti siri bwino. Ndiye ngati mukuonera mukhoza kuwathandiza mutiimbire namba amene kudusa musimu kenako ife tikulumikizitsani ndi akulu amene akuti muyankhule nawo mwina mukhoza kuwathandiza mmene mungaonere. Tichezenso ndi mayi apakhomo pano kuti nawonso mwina angotifotokozerapo mbali yawo tiye ndikhalire limodzi.
apa ndi mayi pakhomo pano mwina mayi tipiyamba tikudziweninso. Ine ndi mayi Matiki kuno kwa Nsamira kwa Mkanda. Mnakwatirana ndi bambo amene? Tinakwatirana 2014. Yetu. Matifuza za mavuto amene ali pakhomo pano makamaka ana aulumali mwina ndi mavuto ochuluka bwanji? Mavuto ndi ambiri monga mmene mukaonera anawa. Nkhani ndikasamaliridwe ka anawa. Popeza tilibe china chonse chimene tingathe kuwasamalirira anawa. Yetu. Ndi mwina chipinjo chimene chimakukhuzani bwanji ngati niyo munthu amene mukuoneka kuti amene mwanyamula kwambiri banja lino? Chimandikhuza kwambiri chifukwa kuti anthu onsewa adye asambe china chilichonse kuwatumikira chili m'manja mwanga ndibe business ndi zinthu zovuta kuti asamalirike anthu onsewa ndiye kuti tipite kuganyu basi tikagwire ntchito kuti anawa adye anthu onsewa adye. Yetu. Ndi kukacha basi mayamba kuwasamalira anawa apite ku sukulu? Kukacha mamawa mayamba kusambisa anawa apite ku sukulu ndiye kuti ndikakasiya onsewa ndiye kuti nimabwera titenge khasu ndipite kumunda bamba makhata sogola kale ndiye kuti ndikaweruka ndigwira ntchito pang'ono ndipireso nkambe kumutenga wa Nazare kena kwa 1 kena kwa 5 basi ndikumapangaso zoti tiphike. Yetu. Lepa bentha yopumulatu. Nthawi yopumula ndiye ndiyosowa simapezeka. Makanyamula ku sukulu mwana amene? Ana onsewa makanyamula wina wa zaka 4 wina wa zaka 7 wina wa zaka 10. Ndimakabereka ndithu ndizibwera nawo. Yetu. Ndimayamba mmodzi. Moti wina amaluka 12 koloko awiri ndoti amaluka 12 koloko ndiye kuti nimamuyamba mmodzi wang'ono kwambiri yokena kunkamutenge wa Nazare wa standard 1 ndikabwera kumene kono ndikagwira zina zochepa kena kundibwereso nkamutenge wa standard 5. Yetu. Teta amene aliko bwino ndi wammanjayi? Amene aliko bwino ndi wa standard 5 fokuti paikha matha kuyenda koma amayenda movutikira ndiye ku sukulu kusizi mavuta kwenikweni chifukwa zikavutisisa amathaikha kubwera koma movutika chifukwa kuti amati akangoyenda pang'ono amagwa. Uyu ali mmanjayo? Ali mmanjayo ndiye sakuyenderatu amangokwawa. Yetu. Ndi mwina anthu amene angathandize mwina amukhoza zotani? Ineyo kwambiri chimene nimapempha ndi njinga mungafutukuzira abambo kuti mwina ntha kumanyamula panjinga munga wa stand 5 yonso mwina paikha kanjinga kwa ikapezeka matha kumayesera kuphunzira ndiye kuti paikha bola atha kumatani kumakwera kusiyana ndi kumubereka. Yetu. Uyu wammanjayi mwina ndofunika kuchipatala so? Wammanjayi ndofunika kuchipatala ndi wa zaka 7 yonso ndi amene alofunika kuchipatala kwenikweni. Yetu. Chikuvuta nchani kuti apite kuchipatala? Nkhani apapa ndi ndrama transport kuti munthu uyende kupita kuchipatala ufunika ndrama ndiye ife timangopita mmene ndrama tayipezera ndiye kuti tikapita ngati lero kati zapitaso chaka chiti mmene tingapezere mwayi kuti tapeza transport. Kapita kwa Marijani? Tikapita kwa mango awongola ndi amangona kuti mubwereso nthawi ina timayendera mafizo basi. Koma kuti mwina zakhala bwino ngati wammanjayo? Amati zakhala bwino chifukwa kuti oyambirirayo timapita nayenso kuchipatala choncho tinayi nayi serious kumapita nayo ndiye zinapeza kuti zinasintha pano amatha kuyenda mpaika kusiyana ndi ena onsewa chifukwa ina wandikuima komwe sakumata koma uyoyo amayenda asunga khali muli movutikira koma amayesera. Tibathaso kumutuma kuti ipita utenge chakuti apo zimatheka amayenda nawo. Koma anzake undiyenda amene anyanyiratu kuti sakuyenderatu onse ndongokwawa. Thandizo mwina achokera kuboma kaya kena kwa adindo zolandirandira zimwe namapindula nawo? Nthawi zina zimapezeka. Ndi nyumbayi imene ili mu yopyaso ili pachiopsezo kubanja lino? Kwambiri ili pachiopsezo. Ife timangopempha anthu akufuna kwabwino kuti ngati nkotheka mwina atha kuti thandizira nyumba ndi mmene ili kuti kukhala ndi ana ndi zinthu zoopsa kwambiri. Yetu moti pa ife tokha sitingatheso kuti timange nyumba ndi mmeneso zaka zino mmene kwavutira nyengo yake. Yetu. Inagwapo mbuyo? Inagwapo ndeke nakoso tinasakasaka ndalama ataita ntayimangisa. Yetu. Yana mondo ja? Yana mondo ije ndi nthawi imwe inagwa. Amakamba zoti mwina mudapeza kampamba ochita business niyo mukuona panji business imene mungathe kukwanisa? Business imene ingathe kukwanisa ndi imene afotokozera kuti titakhala kuti tikugula mbewu monga ngati pakhomo pompa takumagula mbewu
kusiyana ndi kuti kupita m'misika sizingatheke, kuti kwasamaliraso ana ndi kupita kunsika sizingatheke, koma pakhomo pompa ndi zinthu zosavuta. Ndamanena kuti abambo aja nawo samadalira inu mwasamalire ana atatu onse mwasamalireso ndiye kuti chipinjo kwa inu. Ndi chipinjo kwambiri. Ife china chilichonse tinangosiya m'manja mwa Mulungu, kuti Mulungu ndi amene angathe kupanga china chilichonse pa moyo wathu, chifukwa pa ife tokha silingati. Mwina ena amati zikakhala chonchi kuthawa pakhomo pita wina wake, inuyo munachita chisankho chotani chokhala pakhomo pano mukhala ndi bambo otere? Ine apapa ndinangovomereza, chifukwa ndinaziwa zokuti osanachite kufuna ndizochokera kwa Mulungu, ndiye ndinaziwa zokuti ineyo sindingapangenso chisankho chokuti ndithawe. Chifukwa mmene timatengana iwo analali choncho. Thokoza mwina mwindi china chomalisa? Mawu ena alonse ndilibe, mawu ndi omwewo ninazo kuti ngati pali anthu akufuna kwabwino, kufuna kutithandiza, ifeyo tili omasuka tikwalandira mu chilichonse chimene angapezeke nacho. Thokoza. Zikomo kwambiri. Kufotokoza meneko kwa bambo ndi mayi Matiki kuchokera kuno kwatiye Nkanda mboma la Mulanje, amafotokoza za mavuto amene pakhomo pano alipo, mavuto amene bambo komanso ana atatu ndi aulumali. Ndiye chipinjo chimene chagona kwambiri kwa mayi, popeza zonse zimadalira mayiwa kuti zilongosoke, komano mavuto ndakuti mayi waso sachita chilichonse. Ndiye mavuto amene amakhuza kwambiri banja lino, komanso amanenapo za nyumba imene amakhala, nyumba imene sili bwino, kamba kakuti akulepheranso kuikonza malinga ndi mavuto azachuma. Ndiye ino amene maonera program imeneyi mukhoza mwina kuwathandiza, nambala imene kudusa mmosimo mukhoza kutiimbira ife kenako kuti kulimizisani ndi banja limeneli kuti mwina mukhoza kuwathandiza magawo amene mungakwanise. Komanso mwina alipo ena amene mukudziwa kuti ali ndi vuto, mukhozanso kutiimbira nambala yomweyi kuti tidzabwere kumene kusiku lina tidzawajambule. Koma ino amene mati mukaonera program imeneyi kutithandiza kamene kufikira anthu amene maonesa, ife timakuthokozani, mupitirize kutere popeza thandizo lanu likusintha miyoyo ya anthu ena. Ine ndi Isaac Salima, lero ndali kumulanje kwatiye Nkanda kumene timacheza ndi banja la bambo ndi mayi Matiki. Tidzakhale mwezi pada mawa pamene programu iyi idzafikanso tu pano pa Kanema wa Times. Kufikira nthawi imene ndikuti pitirizani kuonera programu ina osatira. Zikomo.